Chwrairokni kaisa tongmung phang phang khe nukjakmani hwnkheno, jesa khe phano buma bupharokni kokno barnani eba kok khnaya wngnani. Abo jesa chwrairokni bisingo phano chwng phang phang khe nugo. Kwbangma chwrairok ma phani kok khnao, hai phano kwbangma jorao no borok khnaya wngo. Abo haino okrarokbo ma phani kok khnaya wngmani chwng nugo. Abo twi khe joto borokrok hwnkhe Kaitorni kok khnaya wngmani chwng nugo. Kok khnaya wngma bai chwng tamo wng? Tei kok khnanai wngma bai khe chwng tamo wng? Bubutwi borokrokni bagwi kaham kuk kok khnamani eba khnaya wngmani, abono twi chwng uansuk laina. Tumungno nwng kwbangma jorao kok khnaya mangno wngwi tongo hwnkhe, saimandi, chini nukjakya Kaitor chwngno chajakya wngwi tongo. Hakhe kok khnamani abo tamono hwn? Chwng abono uansugwi nailaina. Kok khnamani abo wngkha kok narwkmani se. Khoroksa swk chwngno dagimani a kokno chwng narwkmani. Kok khnamani abo chwng haino khunju bai khnamani ya. Chwng kok salai phuru kok khnamani abono juda. Dagi phuru chwng samungno khlaimani abono juda. Kok khnamani o kok hwnkhe chwng khoroksa swk dagimani samungno khlaimani abono se sao. Abo ang tabuk kok saka nwng khnai tongkha. Omo ya. Ang tabuk saka nwng khnakha, khnamani yagulo nwng abono khlaikha. Abo se kok khnamani. Aboni bagwi chwng bono sao kok narwkmani. Kok khnamani abo rakhokmani. Kaisa tong raida chini borokrokni thani tongo, eba tong judur chini borokrokni thani tongo. Abono chwng rakhokmani. Tumungno chwng rakhokya hwnkhe chwng kok khnaya hwnwi romjago. Haikhe kok khnamani abo wngkha tong raidano rakhokmani eba tong judurno narwkmani. Haikhe aborok bebak chini bagwi kaham se. Kok khnamani abo chwng teibo buji mano. Kok khnamani wngkha sak yapharmani. Jephuru chwngno mungsa khlai di hwnwi khoroksa swk dagi khe, a samungno khlainani bagwi chwng tiyar bahai khe, chini sak, chini mang, chini jora, a borokni bagwi chwng yapharwi a samungno khlaio. Haikhe abo baino chwng buji mankha, kok khnamani abo sak yapharmani. Kubui wngwi chwng kwchai tongmani, abono kok khnamani. Chwng kok khnamani bisingtwi chini kubuino borokrokni thani sinimung rwo. Chini kahamno buini thani sinimung rwo. Aboni bagwi ang saka kok khnamani abo wngkha kubui wngwi kwchai tongmani. Teibo sai mano chwng kok khnamani abo wngkha khlaimani. Khlaimani kokno hai Kaitorni muchungmano khlaimani. Eba khe Kaitorni dagimano khlaimani. Eba chini ma pha dagimano khlaimani. Nwng sak sak dagimano khlaimani. Nini sak sakni muchungmano khlaimani. Abono kok khnamani. Phiyaba kok khna thani kwbangma uansukjaknai chini tong phiro, chwng saboni kok khna thai? Ma phani eba ang sak sakni eba ani kiching kumani eba ani takhuk bukhukni eba saboni? Kok khnamung chwng tamoni bagwi nang chini langmao? Kok khnamung chwng nangmani kokno hai. Kok khnaya wngma khe borokno Kaitor bai chal rwo, phiya kok khnamani khe borokno Kaitor bai sampa khlaio. Haikhe tabuk nwng saisidi nwng Kaitor bai hachal dangwi tongnai eba chalwi da tongnai. Tabuk romdi nini ma pha mungsa swk samungo nono dagi kha. Haikhe nwng a samungno khlainani muchung liya. Haikhe nwng nini ma phani kok khnaya wngma klai kha. Tabuk nwng wada uansuk je nwng nini ma phani samo tongo eba nini ma pha bai nwng belai gana khe kwrwngwi tongkha hwnwi. Haiya kho. Nwng nini ma pha bai hachal wngwi thangma klai kha. Jephuru nini ma phani kokno nwng noro, jephuru a samungno nwng khlaiya wngo, aphuruno nwng bo bai chalwi thangma klaio. Bahai khe hinkhe, nini ma pha nono bwsa wngma bai mungsa samung khlai thung hwnwi dagio, abo se nini ma pha naimani. Phiyaba nwng a samungno khlaiya wngma bai nini ma phani bwkhao nwng aboswk kaham khe nukjak liya. Abo bai nini ma pha nono aboswk hamjakmung rwi manya wngwi thango. Haikhe nwng tabuk ma phani khani tei hamjakmungni yakni hachalo thangwi thango. Abo se bahai khe chwng kok khnaya wngmani bisingtwi chini Kaitor bai bo chwng chalwi man. Chwng nukha yaphango bahai khe borok rok Kaitor bai chalwi thangkha. Nwng sai de man muitu da tong a kok rok? Borok rok Kaitor bai chalmani aboni kok ber se borok kok khnaya wngma bai. Chwng nukha Adam Kaitorni kok normani. Kaitor muchungo Adam bini kok khna thung. Hakhe se borok rok bosong er khe jotono Kaitorni kok khnaui tongnani. Phiyaba Kaitorni a muchungma se wng liya. Adam tei bini hik Kaitorni kokno norkha, bwthai chama bai. Abo se bai khe kok khnaya wngmani Kaitor bai chwngno chal rwkha. Hakhe kok khnaya wngmani abo belai kirima singcha se. Chwngno ma pha bai chalo, takhuk bukhuk bai chalo, dol sak baksa bai chal rwo. O jorao joto borok rokno Kaitor bai chal rwo. O kok khnaya tongmung chini bisingo tongmani abo chasa chaya. Abono chwng bwtharwi se khibtai. Jephuru chwng abono bwtharwi chwng kwtal khe haino hai Kaitorni thani kok khnanai wngwi bachawano, aphuru se chwng kwthang tongmani chini kaham. Tongmano chwng kok khnaya hwnkhe chwng kwthang tongmani chini lab se kwrwi, tang hwnba chwng Kaitor bai chalwi ma thango. Kaitor bai chalwi chwng kwthang tongwi tam lab? Kaitor baino chwng ma tongya, yang le Kaitor bo bai tongna bagwi se chwngno swnamo. Haikhe aboni bagwi chwng kok khnanani belai nango. Kok khnama se borokno mwthango. Kok khnaya wngmani abo khe borokno bwtharo. Bahai khe chwng nukha, Adam kok khnaya wngma bai borok sumsokni romjakha, tei borokrok thwina nangkha. Abo se bahai khe kok khnaya wngmani borokno bwtharo. Kaitor bai ma chalkha abo hacha hamko, phiyaba ma thwimani abo se belai bipod, belai kirima singcha. Haikhe chwng Kaitor bai chalyawi tei chini langmano bwtharyawi chwng Kaitorni samo tongnani tamo wngwi muchungya wngba? Chwng kwlaisa kheno Kaitor bai sampai khe tongwi mano, abo wngkha kok khnamani bisingtwi. Chwng nukha haini hai swmai kwtalo Khristo Kaitorni kok khnawi samung khlaima bai joto borokno mwthangkha. Haikhe chwng nukha khoroksa kok khnaya wngma bai khe borokrok thwikha, khoroksa kok khnanai wngma bai khe joto borokrok mwthangjakha. Khristo Jisu bini sakno yapharwi Kaitorni dagimano rakhokha. Kaitorni dagimano khlaikha. Kaitorni muchungtwi bini samungno khlaikha. Kaitorni naimatwi bo tongkha. Abo se bahai khe Jisu Kaitorni kok khnawi joto borokrokno mwthangwi mankha. Haikhe chwng sakbo haino, chwng sak sak chini Apha Kaitorni kok khnama bai tabukbo chini mapha, chini takhuk bukhuk je Khristono poito khlaiyakho eba Kaitorno siniyakho borokrokno mwthangnani bagwi Kaitor chwngno chongo, phiyaba chwng saimanya. Aboni bagwi chwng khnana naiya wngo. Chwng saboni kok khnana nang, abo chini uansukthai tongphiro. Kaitor chwngno kwbangma jorao no phwrwngo elembakni bisingtwi. Jephuru Subrai Jisu Khristo swngcharo tongo, aphuru bo bini borokrokno, bono rwktharnairokno, bini sagrirokno bo phwrwnglangkha. Chini maphani kok khnai tongnani, chini phwrwngnairokni kok khnanani, chini ojoma eba bugrarokni kok khnanani, tei Kaitorni chongjak pholani ojomarokni kok khnanani. Jotoni slai nangkukmani wngkhe Kaitorni kok khnanani. Omorok se Jisu chwngno phwrwngwi klangmani kokrok. Haikhe chwng bini thani chini khano yapharwi, chini sakno yapharwi bini kok khnanai wngthai. Haikhe se Kaitorni samo chwng sogwi mannai. Haikhe se Kaitor bai chwng kahamni romjaknani lama mannai. Saimandi, kok khnamung chwngno mwthangkha abo simiya. Kok khnamung kwbangma borokno mwthango. Kok khnamung chwngno hamari rwkha abo simiya. Kok khnamung kwbangma borokrokno hamari rwo. Abo se bahai khe elembago chwng kwbangma borokrokno nuk je borok Kaitorni hamarino kwbangma borokrokni thani bagmani. Borokni bisingtwi kwbangma borokrok mwthangjakmani. Omo hai kheno kiching nono bo Kaitor nai mano, nwng khoroksa kok khnanai wngthung. Nwng khoroksa maphani, ojomarokni, phwrwngnairokni, tei nini okrarokni, tei Kaitorni chongjak pholani ojomarokni kok khnanai wngwi tongthung, abo se Kaitor naio. Tamni hinkhe kok khnamani abo nini bagwi tei jotoni bagwino kaham wngo. Kok khnama chwngno Kaitor bai kubui kaham hwnwi sinimung rwo. Kok khnanani abo wngkha chini samung, tei aboni sakao chwngno dagiwi samung khlainani abo wngkha Kaitorni samung. Chwng buchi mankha tabuk je kok khnamani abo tamo, tei saboni kok chwng khnana nang. Saimandi, jotoni slai chwng kok khnana nangmani abo hwnkhe chini sak sak ya, chini takhuk bukhuk bo ya, rang puisa bo ya, chini nukhungni manwi khwnwini bo ya, bihik bwsani bo ya, abo hwnkhe Kaitorni kok se khnana nango. Kaitor chwngno buphuru tamo sa, a jorao no chwng a samungno khlainani abo wngkha chini samung. Omono saimanwi chwng bini samungo koinini khe bini samungno khlai tongkheno chwng bo bai kaham hwnjagwi romjaknai. Haikhe chini tongmungrok borokrokni bwskango kuchuk khe phunukjaknai. Abo se phaidi khe kiching tinini bagwi aswk nung sitwng. Chini yago tei aswk jorarok bo kwrwi kha ba, chwng bwskang salrogo haino hai malai philaiano. O kokthairokni bisingtwi Kaitor chwngno hamari khlai thung. Amen.